Grazie per la donation, caro Ma dammi un po' poi, da Ah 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 Me si ammazza il rosso, io me si ammazza Ah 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 No tu attCCS No tu una b**** oh mio dio cioè ragazzi tutto convinto lancio le granate vabbè bravo oh mio dio ragazzi assurdo ma che cazzo ho fatto tranquillo fa tutto il pro l'app lancio le granate il tomocoro si entra allo spacco lo sono ammazzato da solo va bene dopo questa ah no è così bravo Simone bravo Simone che si ammazza da solo chi è qua che fa la super donation sono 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 sono